Arā anō ētahi tikanga e kitea ana i roto i ngā pukapuka kua tuhia mō te Pakanga Tuarua. Ko te wāhi e rere ai te matā, e kaha ana te rere o te matā, ko ngā, ko ngā Māori, ko ngā Īnia, ko ngā hōia o Ahitereiria i purua atu re ki reira hei kai mā te pū. Koia nei rā hoki tēnei ko tā mātou nei kōrero, e tika ana pea, e hē ana rānei, engari e kore hoki e kore. Ka whakahēngia tēnei, ēnei kōrero e ngā rangatira o ngā hōia o te Pakanga Tuarua. Engari, ki a mātou nei ki te ope 28, āhua whakapae tonu mātou, koia ana, he, ka purua atu mātou ki mua, mehemea kei te āhua pakeke tonu, kei te āhua uaua tonu tētahi kōkiri, ā, nā, Pā atu te ope hōia Māori ki mua. Engari, e tino mōhio ana au e kore e whakaae ngā kaiwhakahaere ka mea he ana rite tonu tā rātou nei titiro ki ngā Māori, ki ngā Pākehā, ki ētahi atu iwi. Engari ko mātou e mōhio ana ētahi pakanga uaua, āe, ko te ope hōia Māori i mua. E, tētahi tino pakanga rongonui a mātou i Itari ko Cassino. E, he pakanga nui tēnei. Te mano, te mano, te mahi a te tāngata i mate ki Casino. E, ngā Pākehā, ngā Māori, ngā Tiamana, ngā Itāriana, ah, ngā Wīwī, ngā Marikena, tino nui rawa atu i Parekura ki reira. I te whakawhitinga atu o te iwi Māori i tēnei taha o te moana, whakawhitinga atu ki Casino, nā, ko te Māori tuatahi, e rua anō ngā. Ngā rōpū o te, o te Ope Hōia Māori, te kōkiri tuatahi Casino. Me te tino mōhio atu, e haere ana mātou ki te mate. E, kīhai taea e ngā Marikena, kīhai taea e ētahi atu ngā iwi ka pangā, e rua anō ngā kamupene, e rua anō ngā rōpū ki te kōkiri tuatahi ki Casino. Āe, parekura mātou ki reira. E, he aha rā Te mea ai kia tokomaha atu mātou Pākehā Māori i tērā pakanga panga, e rua anō ngā kaipuni. E, tērā atu anō ētahi i te, i, i Īhipa, i, i Āwherika, pērā anō. Tērā pea e tika ana anō kia whakapae ngā Māori ko rātou i purua atu ki, ki mua i ngā wāhi kei te mōhiotia, ā, he uaua tonu. E, nā rawa au e mōhio ana e tika rānei tēnei whakapae a mātou, e, e hē noa iho ana rānei. Engari, a te āhua noa iho nei. He maha rā o koutou kei te kī, ā, i whāngaitia atu koutou ki te wāhi e kaha ana te rere o te matā. Te āhua nei i whāngaitia mātou hei kaimatamata. E, koia nā ngā whakamīharo i ētahi wā, ka moe noa iho au ka oho ake i te waenganui pō, hai, kei te ora anō au. Ahakoa tae mai ki a au ko kaumātua nei, hoki tonu ngā mahara ki ngā wā i haere i te mura o te ahi. Ka pātai au ki a au anō, he aha rā te take i hoki ora mai ai te tangata ki te kāinga? Kia puta mai i roto i te mura o te ahi pērā te kino. E kōkiri ai mātou, e whakaeke ai mātou. E mura ana i te heipō ka kitea te, te, te toro o te wera o te takiwā katoa i te, i te ahi. Ka mahi atu matā te hoariri, otirā, waimarie ētahi o mātou te puta me te hoki ora mai i te kāinga. He aha rānei te take? Engari, te tokomaha atu i mate o mātou. E, nā hoi nō rā, ki te Pākehā hoki, ka kī rātou kāore he whiriwhiri. Ko ngā mea i te whakatā, kua tika rātou ki haere mai ki mua, ā, he tini anō hoki ngā mea Pākehā i te whakatā. Engari ko ngā whakamātautau i te hoariri, purua atu ngā Māori i te tuatahi e pēhea ana nā te mea hoki he hōia, kāore hoki koe kaha i te kī atu kāore, kore mātou e kōkiri, te mea he hōia, kua kotahi anō te mea māu e whakarongo ki ngā tohutohu o ngā piha. Ki te kī ngā piha me te tianara, kua whakaeke koutou, kāore he pātai māu. Tō mōhio atu, e rua anō mea, ko te mate, ko te ora. He pēhea te āhuatanga o ngā wāhine i mahue mai i a koutou i te wā kāinga? Kai roto i ngā tuhituhi ngā kōrero mō te rongo toa, mō te kaha o ngā hōia Māori. Kāre e kitea ana, e nuitia ana ngā tuhituhi mō ngā wāhine i mahue mai ki te wā kāinga. He tika tonu, he tika tonu e whai. He kōrero tēnei nāku mai rā anō i tō mātou hokinga mai. Kāore rangona ngā wāhine o mātou whaea, o mātou tuāhine, ā mātou wāhine ake i mahue mai i te kāinga nei. Kāore i rangona nuitia tō rātou nei toa. He kōrero tūturu tēnei nāku. Rite tonu pea tō rātou nei toa. Nō ngā wāhine i mahue mai i te kāinga, ō mātou whaea, ō mātou tuāhine, ā mātou wāhine. Rite tonu tō rātou nei toa ki a mātou, ki ngā hōia i te ope 28. Otirā, ehara i te mea ko ā mātou wāhine anake ana, ko ngā wāhine o te iwi Māori. Ko ngā iwi ko tō te iwi Māori, kaumātua, tamariki, wāhine e noho mai i te kāinga nei. Nō te mea, ahakoa ngā wāhine, i ia tamaiti haere ki te pakanga, he whaea tōna, he matua tōna. Pēhea rā te hakaaro o ērā mātua i tā rāua nei taonga kua haere ki te mura o te ahi, kua hinga atu ki te marae oti atu. Nui rawa atu tō rātou nei toa. Koia nei tāku kōrero tawhito, mai rā anō. Rite tonu tō rātou nei toa, ngā mea i noho mai i te kāinga nei ki te mahi kai, ki ora ai hoki mātou ngā hōia i te mura o te ahi. Rite tonu tō rātou nei toa, ngā mātua, te matua me te whaea, ngā tuāhine, me ngā mea moe wāhine, rite tonu tō rātou nei toa ki ā rātou tamariki tāne me ngā tāne i te mura o te ahi. E tika ana tēnei kōrero. Kia rangona nuitia ā mātou wāhine, ō mātou whaea, ō mātou tuāhine, nā wai rangona nui tēnei. Hoi noa, he mea tūturu pea. Ko ngā mahi a te toa hoki mai i te pakanga ahakoa i te wā i ō tātou tūpuna, nā he iwi rongonui ēnā. Engari, kīhai rangona ngā wāhine. Kia maumahara te iwi Māori. I te wā i ō tātou tūpuna, he nui tonu ngā wāhine i haere me ā rātou tāne i te pakanga. Mau patu i te pakanga. Kāore i noho i te kāinga. He nui tonu ngā iwi, ngā hapū i haere ki te pakanga i mua ki te whawhai, nā rātou wāhine katoa, hei reira he toa katoa ēnā he ngā wāhine. Ka mahara au ki ō mātou tūpuna o Te Orewai. Te pakanga mutunga pea tēnei a te iwi Māori i tuaia rātou. Te Orewai, ō mātou tūpuna, ki Te Uriroroi, ki ō rātou whanaunga anō, he teina, he tuakana ngā iwi nei. Ko te take he kāpia, he whakapae anō Te Uriroroi, he mea tāhae nā Te Orewai ā rātou kāpia, he whakapae anō hoki Te Orewai, nā Te Uriroroi tāhae. Ka mau pū, ka mate ngā tangata e rua o tērā taha o Te Uriroroi, kotahi o Te Orewai mate. Nā, titiro ki te whakaahua o mātou tūpuna, ha, Ha, kotahi tino hāwhe tonu o ngā, o ngā toa he wāhine. Nā, ko tō mā, mātou tūpuna ētahi, ngā wāhine e waea tamariki ana. Nā, e tū ana anō me ā rātou pū. Haere ki te hohoi. Nā, tino whakapae ana ai i roto i ngā iwi katoa, i Te Tai Tokerau, ētahi o ngā tino toa i te pakanga he wāhine. Ehara i te mea ko ngā tāne anake ana. Nā, i ngā pakanga. O ngā tauiwi o te ao i haere i ngā Māori, nā, ki a au nei rite tonu te toa o ngā wāhine mahuhau i te kāinga nei, ō rātou mātua, ō rātou tūpuna, ki ā rātou tamariki, tāne hoki, i te mura o te ahi. I ngā wā ki muri, kāre ngā kāwanatanga i whakaae kia whakatūria he rōpū hōia Māori. Kua mutu i reira. E, e tika ana kia mutu. Engari, me mahara tātou ki a Apirana Ngata, nāna i pakanga nui i whakaaetia ai kia whawhai, kia uru atu ngā Māori ki roto i ngā kōkiri a te Pākehā. I te pakanga tuatahi, ā, kīhai tonu i whakaaetia. Kātahi ka wehewehea ngā Māori, ā, engari nō ngā mema e whā o te iwi Māori ka hui rātou i Pōneke. a Āpirana, a Pōmare, a Uru, o Ngāi Tahu, nā, me tōku pāpā, ka hui rātou. Ka puta tā rātou tono kaha ki te kāwanatanga kia whakaaetia te ope hōia Māori, te Hokowhitu-ā-Tū, kia haere anō ki rātou ki te mura o te ahi i Karipori. Tino pakeke rawa ka whakaae ngā Pākehā. Hei te whakaaetanga, nā, ka haere. Rite tonu tō rātou toa, toa atu rānei i te Pākehā ki Karipori, ngā pakanga ki te hoariri i Wīwī. I te Pakanga Tuarua, ka puta anō te kōrero a Apirana Ngata. E whakaae ana ia kia haere te iwi Māori, engari, kia haere rātou kia rite tonu i te Pākehā te mura o te ahi, kaua rātou e waiho noa iho i muri rā. Nā, ko te ope hou 28, āe, kīhai noho i muri i ngā kōkiri nunui katoa a ngā ope hōia o Niu Tīreni i uru te ope hōia Māori 28 ki roto. E whakapae ana au, mehemea ka uru anō ēnei moutere ki ngā pakanga nunui o te ao ā tōna wā, otirā ko te inoi tonu, kāti nei ka mutu te mahi o tēnei mahi te pakanga. Engari mehemea e tūpono ana, mehemea e rima ngā rōpū hōia Māori, ka titiro koe, ko te rōpū hōia Māori, ko tōna kaha, ina kōkiri rātou 1100. 1100 te tokomaha o ngā hōia Māori. Hāunga anō i tua atu o tēnā, ko ngā ngā tohungatanga o ngā pū nunui o te Ingirihi, o te Marikena, ko ngā mīhini nunui kōkiri a te Pākehā, ka uru mai ētahi o rātou ki raro i te ope hōia Māori. Nā, ka mutu ana te pakanga o tēnā 1100 o ngā Māori, ko ētahi mate, ko ētahi māuiui, ko ētahi hoki mai i te kāinga. Mehemea e rua e 300 ngā Māori hou kua tae mai hei rīwhi mō ngā mea kua hinga, he āhua uaua tonu ka kī. Mehemea he rima ngā ope taku whakapae, e kore taea e te iwi Māori te whāngai tonu he tangata pai tonu kotahi anō i taea ai. Otirā, i Niu Tīreni nei, ko te ope hōia Māori tuarua i konei, nā, i Te Tai Tokerau nei rātou e tō rātou whare puni. Ka hiahiatia he tāngata hei whakakī mō ngā mea i hinga, nā, ka tonoa mai ētahi o te ope hōia tuarua. Te whakapae i te torutoru rawa o te iwi Māori e kore taea ngā ope e rima te whakakī tonu ngā wāhi e puare.